Sajad Ukraina põgenikud, kes elasid Tallinnas Kopli ja mäepealse majades, on pidanud viimaste päevade jooksul kolima endale koduks saanud korteritest välja. Enamik neist on leidnud endale uue püsiva elupinna üüriturult, kuid osa kolis taas tagasi Tallinki laevale. Viimaste seas ka Olga, kes ütleb, et tunneb end koos kolme lapsega kruisilaeval, just kui oleks taas värskelt sõjatsoonist põgenenud. Тяжело в том плане, что нужно жить с чужими людьми. И вот, как показал опыт, даже с разнополыми, то есть молодых девочек селят в каюты с мужчинами. Это, я считаю, это совершенно некорректно, неправильно, так не должно быть. Olga lisab, et mõnd kaasmaalast ajendas seesugune solgutamine lausa suunduma tagasi Ukrainasse. Majad Tallinnas, kus põgenike ligi aasta aega majutati, kuuluvad riigi kaitseinvesteeringute keskusele, kes üüris neid sotsiaalkindlustusametile kuni eelmise kuu lõpuni. Veidi enne seda tegi aga Tallinna linn riigil ettepaneku, et võib majade haldamis ise üle võtta, et pakkuda sõjapõgenikele kodu pikemaks vähemalt kuni kooliaasta lõpuni, kuid seda tulutult. Kui algselt tegelikult ka riigi kaitseinvesteeringute keskus ütles, et nad võiksid SKA-ga seda lepingut veel aasta pikendada, siis nüüd nad ütlesid, et nad Tallinna linnale seda ajutiselt siis üle ei anna, kuna just kui enam seda probleemi majutusvajadust ei pidavat olema. Tänase seisuga on Tallinnas 850 sõjapõgenikul ajutiseks koduks aga kruisilaev Isabelle ja seda veel vaid kaks kuud. Mis puudutab nüüd edasist, juhul kui meil on lõppemas ühe majutuskohaga leping, siis meil on sõlmitud ja sõlmimisel raamlepingud üle Eesti. Ehk kui on vajadust, siis pakume mõnda teist lühielist majutuskohta. Põgenike, kes ei ole endale, siis selleks ajaks püsivad kodu leidnud, ootab ees uus ajutine elukoht ja tõenäoliselt väljaspool pealinna.